Nyob zoo sawv ntxov, hnub no yog hnub uas tim 13 lub 2 hli ntuj xyoo 2022. Los yog zoo siab hnub no kuv tau rov qab los ntsib nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus nyob rau hauv Facebook los yog nyob rau hauv YouTube. Uas zoo siab hnub no yog ib hnub ntuj los los nag khwv khwv na, khwv khwv ces tsis khoom los khev YouTube lawm ces hnub no ntuj los nag ces tsis zoo mus dab tsi los zaum ib pliag los tham YouTube. Qhov twg kuv tham tsis txog los sawv daws ho ntxiv mus, ho qhov twg kuv tham dhau lawm los sawv daws zam lub txim pub rau kuv. Kuv rov qab los ntsib ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej nyob hauv vaj hauv tsev los yog mus tom liaj tom teb lawm los nej sawv daws ua zoo saib, ua zoo xyuam xim rau qhov uas yus mus tsam yus tsis nco qab ho mus ua raug tes raug taw los yog mus caij tsheb caij cav ho mus caij nkoj ho mus ua rooj raug qhov twg los sawv daws kuj ntsib kev noj qab nyob zoo txhua txhua leej txhua tus, muaj qhov kev ceev faj mus ua liaj ua teb yam twg hauv nruab liaj nruab teb tog kev tog ncua los sawv daws kuj ua zoo saib xyuas yus tus kheej los yog ua qhov twg kom kaj siab lug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau ntsib thiab los koom kuv tshooj YouTube rau hnub no. Xyoo no peb Hmoob kwv tij neej tsa sawv daws peb tsis muaj tsiaj noj na, xyoo no tau ob xyoos no sawv daws muaj muaj kab mob ces sawv daws noj lub thaum twg los puav leej yog tsiaj tag, sawv daws xyeej thaum twg ces sawv daws cia los noj tsiaj xwb. Ces noj thaum lub 12 hlis tag txog rau lub 2 hlis ntuj no los sawv daws puav leej tseem noj tsiaj quj qees ib yam, tiam sis xyoo no los rau tsaib no los rau xyoo no ces yog muaj muaj kab mob ces sawv daws uas kuj tsis tau ib qho kev kaj siab los yog kev tau zoo li cas los sib tham, txawm muaj tshoob muaj kos muaj peb caug noj los nyias noj nyias xwb tsis muaj kev lom zem, ho tej tub ntxhais hluas los kuj tsis muaj kev mus dhia daj dhia luag mus pov pob lom zem xauv npo li txhia niaj txhia xyoo. Peb Hmoob mas kuj muaj ntau ntau qhov, ces kuv yuav los tham me ntsis txog rau ntawm peb Hmoob noj ib lub tsiab tag peb yuav mus npaj kev noj kev haus los yog npaj pluas noj pluas haus rau nruab liaj nruab teb los yog yuav mus rau mab rau suav los yog tej tub tej ntxhais yuav mus kawm ntaub kawm ntawv los yog yuav mus xaiv txij xaiv nkawm mas txhua txhua yam rau ntawm peb Hmoob lub neej. Ces hnub no kuv yuav los tham me ntsis me ntsis txog rau ntawm peb Hmoob lub neej. Zoo siab tiag hnub no kuv txawj zoo phab kuv yuav los tham me ntsis txog ntawm uas peb Hmoob ib yam li xyoo no ces peb noj lub tsiab peb caug tag, ces txhia niaj txhia xyoo los yog luag lwm haiv neeg ces luag kuj coj txawv yus, ho peb Hmoob ces peb yeej coj ib lub caij qub los yog ib tug cwj pwm qub ces peb yeej pauv tsis tau tshiab li luag tej. Ces xyoo no peb noj lub paj tsiab peb caug tag ces peb yuav mus nrhiav noj nrhiav haus nrhiav li cas. Nyob li thaum ntej ub peb tej laus mas los yog yus niam yus txiv yus pog yus yawg ua rau yus pom ces noj ib lub paj tsiab peb caug tag ces peb yeej khaws nkaus rab txuas rab hlau mus ua liaj ua teb rau hauv nruab liaj nruab teb ces peb tua qaib tua npua rau thaum lub tsiab peb caug noj. Ces noj tsiab lom zem xauv npo tag ces peb muab tej nqaij coj los las ntsev dai rau saum tej nthab, dai rau saum tej nthab ces peb muab tej hnyuv coj los ua hnyuv ntxwm, muab tej ntshav coj los ua kev roj ntshav mas muab tej pob txha nqaj qaum ko tw coj los tsuav ua nqaij las ntsev na, tsuav ua nqaij ntsev, nqaij kua txob na yom. Ho muab cov tav coj los luas ua ib tug ib tug ib tug ib tug mas coj los dai tsheej nthab. Muab cov ntoo phom phom ne, cov ntoo phom phom li uas tej nyuag ntoo ntsia tau, ntsia ntoo maj los yog ntoo phom phom li koj, ces coj los ntsia ua tej tus tej tus tej tus, ces muab coj los cov nqaij coj los dai tsheej sawb tsheej sawb mas tej tus npua loj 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 mas dai tshee sawb tshee sawb mas lub sij no sawv daws mus ua teb mas sawv daws tseem nqa mus noj nram teb los yog mus laij teb mas hnov pab nyuj pab twm nrov nroo ntws xwb na. Tiam sis tau ob xyoos no tsis hnov pab nyuj pab twm nrov lawm ces tsuas yog pom suab tsheb nrov lawm xwb mas nws pauv tshiab lawm zuj zus. Ces xyoo no kuv pom sawv daws noj tsiab peb caug mas tsis lom zem li txhia niaj txhia xyoo los yog nram ntej ub lawm. Vim yog nws muaj kab mob thiab ces kuv yuav los tham los txog rau ntawm qhov peb noj tsiab peb caug tag. Ces muaj ib txhia kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws, kuv hais ces thov txim ua ntej, qhov twg hais tsis yog los sawv daws zam lub txim, vim rau qhov hais tias kuv kuj tsis yog ib tug xib fwb los yog ib tug kws los yog ib tug coj noj coj ua hauv peb lub zej lub zos los yog lub teb lub chaw es kuv yuav muab tej lus no coj los qhuab ntuas niam txiv kwv tij neej tsa los yog tej tub tej ntxhais kwv tij neej tsa sawv daws. Ces ua ntej no kuv thov nej zam lub txim pub rau kuv es kuv tsuas yog hais tso rau hauv YouTube li qhov muaj tej qhov uas nws tsis muaj lawm, muaj tej qhov los nws kuj tseem muaj thiab. Ces peb lub teb chaws no ces peb luag lwm teb chaws ces peb tsis pom, ho peb lub teb chaws Viaj Nam no ces yog uas thaum ntej ub peb poj koob yawm txwv los yog peb tej niam tej txiv mas ua liaj ua teb mas peb kuj ua teb laij nyug, ua teb laij nyug xwb ces peb zaum no tso tseg tsis yug tsiaj yug txhu tau muaj 10 xyoo los yog xya yim xyoo no lawm ces tsis yug nyuj twm los laij teb lawm, ces peb tso tsiaj txhu pov tseg tag ces peb tsis yug lawm, tsuas yog yug tus puav nyuj coj los muag yuav nyiaj li lawm xwb, ho twm ces tso pov tseg, twm tsis laij lawm na, tsis laij teb laij twm laij quab lawm. Ho nees los kuj tsis thauj, tsis yug los thauj lawm, thaum ub ces thauj nra. Zaum no nees thiab twm peb tsis yug lawm, tsuas yog yug nyuj xwb na, ces tsis laij teb lawm. Ces peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws peb ua liaj ua teb laij nyug ces txawm ntxhab ntxhab los peb yeej laij tib yam, ces tej tug tsag txij duav txij neeg los yog txij hauv caug, ces ua teb laij nyug zaum no tso tau muaj 10 xyoo xya yim xyoo li no los lawm, ces tej tsag teb los nws kuj tseem nyob nws li qub. Ua ntej no peb noj lub tsiab peb caug tag ces niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav mus ua liaj ua teb, yuav mus pauv dag pauv zog lom zem xov npo, ces ib txhia na hais ces yuav hais tshaj zog tiam sis sawv daws zam lub txim. Ces ib txhia poj niam Hmoob mas yuav muaj qhov ceev faj hais tias los ntawm yuav tus txiv lus me me nyuam los yog yuav ntsej muag me me. Peb mus pauv dag pauv zog mas peb mus mas txhob mus hais lus xaiv yom, txhob mus hais lus xaiv. Yus yuav tawm rooj plaws mas yus yuav muab yus tus txiv na yom, yus yuav muab yus tus txiv tsev coj mus cem, qhia ib ntag zog los yog qhia zej qhia zos teb chaws hais tias, ub, kuv tus txiv mas ua laib, kuv tus txiv mas phem phem. Lossis nws hais tias, ub, kuv tsev neeg mas phem phem, tus hlob mas phem, tus yau los phem. Npaum ub npaum no kuv yuav piav tsis tag. Ces qhov no yog ib txhia ntawm cov niam tsev mas nws coj tau li no, mas ua thaum ua mus mas nws paub ua, nws luag hais tias roj sai tes nqus los na, lus sai nqus tsis los lawm ces nws paub thaum nws hais xwb, tab sis mas nws hais dhau lawm nws tsis paub mus thov luag los yog tau plaub tau ntug tuaj nws tsis paub mus daws, nws tseem kom nws tus txiv mus daws xwb thiab. Ua li ces tus txiv ho tau mus daws, ces mus pe luag ib caug, yog tias mus pe noj tshoob noj kos, pe ib tsoom tub ncig los yog pe neeb pe yaig mas muaj koob muaj txiaj muaj ntsis na. Ho yog ib tug txiv tsev mus pe ntawm tus poj niam rooj plaub hais tias yog lossis nqa ib pas cawv mus thov rooj plaub ntawm tus poj niam mas poob nqi loj them na tus txiv tsev. Hais li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces tej poj niam tus zoo mas yeej zoo, tab sis poj niam lub qhov ncauj mas nws me ntsis ntau, me ntsis ntau mas nws hais ntau ntau, tab sis nws hais tsawg mas luag ntxiv ntau, ces ib tug ntxiv dhau ib tug ces plaub ntug loj tuaj ces tag pab tag pheej tag pab tag pawg. Taug taug mus txog rov yog yus tus ua tus hais, mas yus nco ntsoov ceev faj rau qhov no ib txhia poj niam los yog ib txhia niam tsev. Ho muaj ib txhia mas Muaj ib txhia kuj yog cov niam tsev, muaj ib txhia kuj yog cov txiv tsev, mas nyob li nws me ntsis nquag txeeb teb na yom. Tus yuav hais rau tus ntawd xwb na, ho tus leej twg zoo thiab nyiam mloog los ho mloog, tsis mloog los sawv daws zam lub txim pub rau kuv. Peb Hmoob teb chaws no mas tau luag tias Hmoob tsis sib hlub Hmoob mas yog tej no na. Mas ua li kuv hais tag mas tus ciam liaj ciam teb hlaij nyug ntawm ko mas txij neeg los txij dua txij hauv caug los tseem nyob, luag cog pob zeb, mas cog xyoob cog ntoo, cog pob zeb cog pob ntoo rau tsis ploj. Tiam sis tus yuav zoo no mas txawm nws ua nrad nws kuj zoo, nws ua pem kuj zoo, ua puab ntug puab ciam kuj zoo na, ho tus tsis zoo no mas nws ua qhov twg kuj tsis zoo. Vim rau qhov hais tias muaj tsis tu ncua na, muaj tsis tu ncua, ces yeej muaj xwb. Txog lub caij ua teb no mas rov qab pib los mus rau sawv daws yuav sib hais plaub txeeb liaj txeeb teb thiab. Tus ncaj tes txawm luag txeeb los nws nkag siab tau hais tias txawm koj txeeb me me los ua tsis tau noj, tsis npaum yus tej kwv tij txiv tub no ces qhov ntawd yog qhov zoo tshaj plaws, luag tsis hais yus. Yog tus phem tiab phem tauv phem ib yam lossis luv tauv luv ib yam ces qhov ntawd ces plaub ntug tuaj, ces ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus poob txiv poob tub poob kwv poob tij poob neej poob tsav yom. Ces kuv yuav tham rov qab los txog rau qhov uas ciam liaj ciam teb ces muaj ib txhia na, tus yuav txeeb liaj txeeb teb no ces txawm nws tuaj pem na, txawm nws tuaj pem mas tus tsag txij duav txij hauv caug los luag cog pob zeb pob ntoo rau tag los lub pob zeb pob ntoo nws khawb tsis tau, tiam sis qhov av nws khawb tau ces nws pheej, txawm nws tuaj nrad na yom, nws tuaj nws yog ua tus nram hav na, ces ua nram qab tsag na, ces nws pheej khawb na yom, pheej khawb pheej khawb pheej khawb luag tus ciam ntawd ces tiaj tag, pheej khawb pheej khawb luag tus ciam ntawd tiaj tag. Ces lub pob zeb koj dawj tsis tau pov tseg, lub pob ntoo koj dawj tsis tau pov tseg ces koj hwm lub pob zeb, ho qhov av koj dawj tau ces koj pheej dawj pheej dawj ces luag tuaj ib cag ntsia mas tsis zoo nkauj rau luag tus ciam teb lawm. Koj tsis yog dawj ib xyoo na, ib xyoo koj dawj me ntsis, ib xyoo koj dawj me ntsis, ib hnub koj dawj me ntsis ces luag tus ciam teb mas nkhaus li zaj hauv dej na, luag tuaj tod ntsia ces luag yeej paub lawm. Tsis tas luag hais koj ntsia xwb koj yeej paub lawm. Mus txog ntawm lub pob zeb luag cog tseg rau ntawd ces koj yuav tau zam thaj av ntawm koj txij li cas ces nyias ua nyias, luag hais tias yuav tau noj tsis tim. Mas muaj ib txhia zoo li no. Ho yog tus yuav txeeb teb no ces koj tuaj pem na, koj tuaj sab pem qaum tsag na, ces luag tuaj nram qab tsag. Ces koj ua ces koj cov av nws ntws nqes hav ces xyoo ntawd ntws nram hav ces koj ua nram hav tuaj. Koj ua ib cim ntawd ces cov av ntws nram hav ces cim tom qab koj ua nram hav tuaj thiab. Li qhov no yog tib tug neeg txeeb teb yog txeeb li no. Ces kuv hais li no xwb, muaj ib txhia tseem muaj na, ib lub zej lub zos mas tsis muaj coob, twb muaj txog qhov uas 18 na, mas yeej yog cov coj li no ntau, ho cov tsis coj ces nws kuj tsawg. Ib qho yog qhov ntawd, ho muaj ib qho ces kuv yuav los hais txog rau ntawm peb cov kwv tij Hmoob neej tsa. Tsis yog hais tias kuv yuav los hais luag tub luag ntxhais, kuv yuav los ntuas nej kwv tij neej tsa, kwv tij txiv tub. Muaj ib txhia tej tub tej ntxhais nyias loj tiav nyias siab lawm, ces ua neej yuav tsum muaj txig muaj nkawm thiaj li zoo, ho tsis muaj txig muaj nkawm ces yeej tsis zoo. Peb cov laus no peb yeej nrhiav txij nrhiav nkawm, txog rau tej hluas los yeej nrhiav txij nrhiav nkawm los kho yus lub neej los kav yus lub neej. Noj ib lub paj tsiab peb caug tag ces nyias yuav mus nrhiav nyias txij nyias nkawm, tej tub tej ntxhais los nyias yuav mus nrhiav nyias txij nyias nkawm los kho nyias lub neej na. Peb dav ua ib zaug txij nkawm lawm ces peb yuav txawm hais tias phem thiab zoo los peb sib sau los ua neej lawm, tsuas yog ua ib sim los yog ua ib zaug niam txiv txij nkawm. Ces txawm sib cav sib ceg me ntsis los cav pluas noj pluas haus ces peb txawj cav txawj zoo na. Ces peb yuav tsum sib hlub los sau ua neej lawm, los tu tub tu kiv, los hwm kwv hwm tij hwm pog hwm yawm los yog yuav mus hwm neej hwm tsav, muaj neeg muaj tsav na. Mas muaj ziag no tej tub tej ntxhais mas luag hais tias xa maim, mas xa maim mas yog peb twb tsis paub qhov lus no yog xyov yog lus hais dab tsi mas tsuas yog pom hauv nam los yog hauv TV. Ces luag hais tias yog xa maim no xwb ces xyov yog xa maim dab tsi twb txhais tsis tau. Tiam sis kuv yuav hais los mus txog rau peb Hmoob tiam tshiab mas nws pauv tiam qub. Thaum ub peb tej no peb mus yuav luag tub luag ntxhais mas peb mus ua luag vauv mas zoo nkaus li uas peb coj lawv tus ntxhais los ua peb nyab thiab. Mas hwm niam tais dab laug, hwm nyab hwm nus, niam hlob txiv ntxawm mas nkag kaw xwb na. Xyaum ua nqaij ua mov noj, xyaum sawv ntxov, xyaum txiav taws, xyaum zom zeb tuav co, xyaum hais lus zoo xwb, peb tsis xyaum hais phem. Mas noj ib pluag niam tais yawm txiv luag zov, luag muaj ib tsum noj mas yus mus rau dej rau cawv luag haus mas mus zaum ib cag zov los zaum tuaj nram hav mas rau dej rau cawv rau luag haus, rhaub zaub rhaub mov luag noj sov so. Luag tsham ib hnub yus zov ib hnub, tsham ib hmos yus zov ib hmos na. Peb cov no mus ua vauv peb nkag kaw hwm niam tais dab laug, hwm niam hlob txiv ntxawm, hwm niam hwm txiv, hwm tus hlob tus yau, hwm nyab hwm nus, hais lus me me li tej miv xwb na, twb tsis tau tau zoo. Hais txog peb cov tub ua ntej os, ho luag muaj ib tug ntxhais los ua yus nyab, piv txwv li hais tias yus coj yus tus poj niam los ua niam thiab txiv nyab ces peb yeej coj los mas tus nyab los mas yeej nkag kaw ib yam li peb mus ua vauv xwb na. Hwm pog hwm yawg, hwm tub hwm roog, hwm niam hlob txiv ntxawm, hwm tus hlob tus yau. Tus yau tes nws hlub, tus hlob tes nws zam, tsis cav ncauj. Tu tub tu kiv los tu dawb tu huv na kwv tij. Qab num pes tsawg yam leg txhua nrho, qaib npua pes tsawg pub txhua nrho, liaj teb ua tus ntaus thawj hlo. Tsis kav ua neej laus li no twb tsis tau tau zoo na lawv nyuag. Teb chaws nim no mas tsis thooj li na. Thaum ub mas peb mus, yus mus deev yus poj niam na yom, los yog yus mus yuav yus poj niam na, mas tsis pub yus lub ntsej muag rau niam tais yawm txiv pom ib pliag na, mas tos luag pw tag mas yus mam mus tham yus poj niam xwb, ib pliag yus rov qab yus los xwb, hauv lub tsev yus twb tsis pw li. Paub tab paub cai tag npaum no na. Tiam sis peb sib yuav mas kav laus dua. Hais ncaj ncaj li no rau cov tub ntxhais hluas, peb sib yuav thaum ntej ub mas kav laus dua. Cov sib nrauj sib tso laus li peb no sib nrauj sib tso mas cov ntawd ko yog cov tsawg, los yog cov nws xav tsis tau, ho tej zaum nws xav tau dua lawm, nws thiaj li sib nrauj sib tso. Qhov sib cav sib ceg mas sib ceg pluas noj pluas haus kev txob kev txhawj xwb na, mas nws thiaj yog sib cav sib ceg xwb. Ho cov sib ceg kev plees kev yim kev hluas nkauj hluas nraug tuaj mas niam hlob niam yau mas cov ko mas lub neej tsis ruaj. Kuv hais rau nej sawv daws na. Tiam sis teb chaws tiam tshiab zaum no tej tub ntxhais hluas nej sib sau mas nej yuav yooj yim kawg yom, tiam sis nej kuj nrauj yooj yim tshaj. Nej yuav mas vim li cas? Nws ib hnub ob tog tsaus los yog hauv zej hauv zos xwb los xij, tiam sis nej mas tus ntxhais yeej mus nrog tus tub nyob li twb mus yuav lawm, tshuav luag tsis tau noj nqaij luam xim cawv luam xim, luag tsis tau muab hu ua nyab no xwb, lossis tus vauv yeej mus nrog tus ntxhais nyob hauv neej tsa, mas tshuav luag tsis tau noj nqaij luam xim cawv luam xim xwb, luag tsis tau muab hu ua vauv xwb. Ua li na yom, ces koj pom thaum koj noj koj niam koj txiv mov, koj nyob koj niam koj txiv tsev, tsis hais tub tsis hais ntxhais, mas zoo zoo na. Mas luag niam hlob txiv ntxawm luag tsis pub nej sib yuav los nej tseem yuav mus txob ncauj txob lo txob plaub txob ntug, yuav mus dhia zeb dhia tsua tuag ua kev txob kev txhawj rau luag tej niam tej txiv thiab. Yog tso nej yuav ces luag sau nyiaj qab nas tsoos qab pha lawm, tsawb cuab tsa yim, tsis hais tub tsis hais ntxhais na, kuv yog hais ob tog si na. Tog niam txiv los ntshai tsam lub neej tsawb cuab tsa yim rau yus ib tug ntxhais mus ua neej los luag hlub hlub txaus luag. Tog poj yawm los luag tsawb cuab tsa yim rau luag ib tug nyab los luag kuj hlub hlub txaus luag no na yom. mas xav kom lub neej ruaj ntseg. Ob tog sib cog txhawb tej me tub me nyuam kom muaj cuab muaj yig xws luag teb luag chaw na yom. Tiam sis tej me nyuam xyov xav li cas tsis txawj xav na yom. Ces tej tub los hais lus ya pes plaws rau neej rau tsav, nkees nkig na yom, li xwb tej ntxhais los tib yam. Tiam sis luag ua niam ua txiv ne, luag nyob ne, hauv luag vaj luag tsev ne, tsis yog ib hnub ob tog tsaus los yog koj tsis pom ne, koj yeej nrog luag nyob ne. Ua li kuv hais tag, tej tub los yeej mus nrog tej ntxhais nyob li tshuav luag tsis tau hu ua vauv, tej ntxhais los mus nrog luag tej tub nyob tshuav luag tsis tau hu ua nyab. Ces txog tog sib sau ces koj yeej pom luag nkees luag nkig, txawm luag muaj luag pluag, luag phem luag zoo na yom, koj yeej pom lawm, tsis hais tub tsis hais ntxhais ne. Tab sis tus tub no nws yuav tau luag tej ntxhais mas nws ho tsis nyiam luag ua neej ua tsav, tsis nyiam luag ua nyab ua nus, luag ua niam ua txiv yom. Ho tej ntxhais nws yuav tau luag tej tub lawm los nws tsis nyiam luag ua poj ua yawm, tsis nyiam tus hlob tus yau, tsis nyiam niam hlob txiv ntxawm, tsis nyiam nkauj muam yawm yij. Mas yog li cas? Qhov no tib qho, mas luag tej laus luag piv lus na, luag hais tias hlub nkauj muam txhob tseg yawm yij, hlub neej tsa txhob tseg kwv tij, hlub phooj ywg txhob tseg kwv npawg, hlub niam tais neej tsa txhob tseg poj yawm. Luag hais li na, luag tej laus luag hlub tub puas nyab hlub ntxhais puas vauv. Txawm koj tau ib tug ntxhais yuav mus yuav luag ib tug tub los ua koj tus vauv los luag yeej hlub koj puas luag tus tub nraud los yog los ua yus tus vauv, luag kuj hlub ib yam. Luag ua niam pog txiv yawg luag hlub luag tus tub, luag tau luag qhua tub qhua ntxhais los ua nyab luag yeej hlub tus nyab puas yus tus tub, hlub tib yam. Los tias hlub tub puas nyab hlub ntxhais puas vauv no. Thaum luag noj tshoob luag yeej nkaw lus hais tias nkauj nom Hmoob tsw ntawv nyiaj keeb puag txwm, nkauj nom Hmoob tsw niam txiv poj yawm tub roog, yog nkauj nom Hmoob tsw los tias niam txiv poj yawm tub roog ntawv nyiaj keeb puag txwm nyiam tsis raug niam txiv tub niam txiv ntxhais nkauj laj pej xeem xib taws daj no na, ruam tsheej tsa tsi no na, yog noj tsis paub hnav tsis paub los niam txiv poj yawm tub roog ntawv nyiaj keeb puag txwm nyiam raug, luag hais li na. Ib yam li peb qua nej, peb qua ib tug ntxhais los yog ib tug ncej neeg mus hwj nej ua poj ua yawm, kaj ntug lwm hnub tej me nyuam tsis tsheej tsis kiab los puag si nej txwm kav qhuab txwm kav qhia, ob tog lub cub tawg, tus twj tawv muaj lwg tsij tsis muaj lwg thau no na, luag nkaw lus na na. Nej yuav cem no los txwm kav qhuab txwm kav qhia, niam txiv poj yawm tau zoo tub zoo nyab los niam txiv tom ub tom no los nws kuj tau zoo ntxhais zoo vauv no na. Txhob cem rau qhov ploj qhov tuag, txhob cem rau qhov cob rau dab rau tsov rau neej rau tsav no na, txhob cem cob rau kwv rau tij no na, txhob cem qhov ploj qhov tuag no na. Yog qhuab qhia rau qhov ua noj qhov haus no ces kaj ntug lwm hnub peb tus tub tus ntxhais no peb ciaj huam mus rau nej lawm, ces yog hais tias nws mus kwv qav kwv num kwv poj kwv yawm kwv tub kwv roog no na, yias tooj hau tsis tau tshuav yias hlau hau, yias hlau hau tsis tau los tshuav nom tshuav tswv tshuav niam tshuav txiv, tshuav nyab tshuav nus no na yom. Luag nkaw lus tshoob lus kos luag nkaw li no na. Ces nej cov tub cov ntxhais zaum no mas txawv tag nrho, nej mus ua nyab los nej tsis txawj mus ua nyab, qav num npau tos los nej pw kauv zog saum lub txaj lub chaw nrog lub xov tooj li li laus laus, twj tais tsw txhiab tsw lwj ntxiag, yoov ya ntsuag qees los tsis ntxuav, khaub ncaws ntxhov hnyo los tsis ntxhua. Nej tsis ntxhua nej tus txiv tej khaub ncaws, nej tsis hlub nrog niam pog txiv yawg, hlub tej nkauj tej muam yawm yij, hlub tej hlob tej yau, hwm niam pog txiv yawg. Nej mus cav ncauj li ub li no, qhov no yog tib qho tsis zoo na. Nej mus ua luag nyab, nej mus ua li no tsis zoo cov me ntxhais. Hais rau nej, nej txhob hais tias noj ib pluag tag, luag mus ib hnub teb los luag hlub hlub nej na, luag tso nej zov lub vaj lub tsev, luag los txog qaib npua quaj ntsuag qeej, hauj lwm npau to, nej tsis muaj tsis khwv, lub cev noj ib pluag tag, lub cev qaug lais saum lub txaj lub chaw. Qhov no yog tib qho tsis zoo. Muaj ib txhia mas nws ua ib txwm li no, muaj ib txhia mas nws ua, nws yuav tawm tsev, thaum nws nrog luag nyob mas nws khuv xim nws lub zog nws tsis khwv, tiam sis thaum twg tawm plaws nws mus ua nws ib yig mas nws khwv ciaj khwv tuag, noj nqaij txhiab nqaij ci, mov nplej mov nplaum xwb na. Muaj ib txhia nws ob peb lub siab, ho muaj ib txhia mas nws ho hlub tseg zias, nws hlub nws neej nws tsav nws nyab nws nus. Nws nyab nws nus nws neej nws tsav tuaj mas muaj tsis muaj los nws mus qev mus txais, muaj ib qho nyiaj los nws qhwv zias, muaj ib qho nqaij los nws qhwv zias, tiam sis mas tseg niam pog txiv yawg tu siab nrho, tseg tej hlob tej yau tu siab nrho. Tej yau mas nws cem tshaj li tsia, cuag nkaus li yog nws xya los yog nws li ub li no qhov muag dub pes txig, nws tsis nrog luag hlub tej nkauj tej muam, tsis nrog luag hlub luag kwv luag tij, luag txiv luag tub, niam hlob txiv ntxawm. Qhov no kuj ua rau luag tej laus tu siab. Ho nws cov mas nws ho chawj log tshiab, qhov no kuv yog muaj ib tug ntxhais kuv kuj tsis pub kuv tus ntxhais mus ua li no na. Ho muaj ib txhia tub mus ua luag vauv los yeej ua li no thiab. Mas koj ho hlub kiag koj kwv koj tij xwb, koj ho tsis hlub neej hlub tsav. Qhov no tus tub ua li no kuv kuj tsis zoo siab hais li no na rau nej cov tub ntxhais hluas. Qhov twg kuv hais tsis txhua los sawv daws zam lub txim, qhov twg kuv hais tshaj lawm los sawv daws kuj zam lub txim pub rau kuv. Thaum nej sib nrauj sib tso mas yooj yim rau nej, tiam sis mas nyuaj rau luag tej laus. Nyuaj rau luag tej laus na, luag tej laus luag tsis hais los tsum kev hais, hais los luag tej laus niaj hnub piv txoj lus tias rho plaub mob nqaij hais lus mob siab, tsis hais los tsum kev hais lawm, hais tias siab yuav raug hauv pliaj, hais qis yuav raug hauv caug. Vim yog luag yog nram ntej mas xeeb neej xeeb tsav, yog neej yog tsav lawm tom qab tsis hais tsum kev hais, hais los qhau tsis tau plaub muag. Thaum twb qhau tau lawm ces mob siab dhau lawm. Ua li no, luag tej laus thiaj li hais li no, piv lus li no qhia rau tej me tub me nyuam. Nej sib sau los ua neej tsis hais tub tsis hais ntxhais tsis hais leej twg, tsuav yog tej tub ntxhais hluas, nej tseem yuav mus ua nej lub neej xaiv txij xaiv nkawm. Nej nyiam luag tub luag ntxhais nej mam mus yuav, nej nyiam luag nyab luag nus lawm nej mam yuav, nej nyiam luag tus ntxhais xwb nej tsis nyiam luag ua neej ua tsav nej txhob yuav. Hais ncaj li no rau cov tub na. Ho cov ntxhais nej yuav mus ua luag nyab, nej nyiam luag tus tub xwb tsis nyiam luag niam luag txiv, tsis nyiam luag ua poj ua yawm, tsis nyiam tus hlob tus yau luag nkauj muam yawm yij, nej txhob yuav, nej txhob yuav luag tus tub. Na, kuv hais li no rau nej cov ntxhais. Yog hais tias hais ncaj ncaj no rau nej, zaum no nej ho xav tau li kuv hais no, qhov twg hais tsis yog nej ua kev kawm rau nej na. Nej yeej paub paub nej, nej yeej ntse ntse nej kev kawm kev txawj kev ntse nej yeej kawm tag nej yeej paub. Tab sis luag tej laus niaj hnub piv txoj lus hais tias maj lab ua tos leb tuj no, yog qhov ntawd tias yog tib qho uas lus pob yib, tab sis mas muab txhais ua lus Hmoob hais tias tus hluas txawm yuav txawj yuav ntse los kuj tsis npaum ib tug laus. Mas luag thiaj hais tau tias ib tug xyoob nej muab hliav ntse ntse, tab sis mas tsis npaum tus hlau npub. Tus xyoob ntawd nej hliav ntse npaum cas tab sis nej mus nkaug av mas yeej phib yeej tsis zoo, yeej yuav lov. Ho tus hlau npub npub xwb tab sis mas nej mus nkaug pob zeb kuj tau, nkaug dab tsi kuj tau, mas luag thiaj tias maj lab ua tos leb tuj. Mas qhov ntawd mas yog hais tias txhais tau hais tias xyoob ntse tsis npaum hlau npub. Hais li na, peb ua nej niam nej txiv laus li no lawm tsis yog hais tias peb khwv laus na, Peb khwv xwb tsis laus, xav laus na, muaj xav xav tes laus xwb na, laus plaub hau do tag na, plhu dub tag na, laus na, xav. Muaj ib tug tub ntshai tsam mus txob plaub txob ntug, tsis txawj mus ua luag vauv, luag tsis nyiam, luag hais tej me nyuam ib txhia, luag yuav hais yus ua niam ua txiv ib txhia. Muaj ib tug ntxhais txhawj twj ywm tsam tsis txawj mus ua luag nyab, tsis txawj mus hwm pog hwm yawg, txawj mus khwv qav khwv num khwv noj khwv haus, luag ua pog ua yawg luag tsis nyiam. Plaub ntug tuaj, plaub kwv plaub tij, plaub txiv plaub tub, plaub neej plaub tsav, yuav hais li cas, pw tsheej hmo tsis tsaug zog. Qhov no yog xav laus xwb tsis yog khwv laus na. Yuav kom khwv laus, thaum ntej ub tej laus mas luag hais tias txhaj Fab Kis tsis paub laus no, tiam sis mas thaum ntej ub mas tsis muaj cov txheej xwm no mas tej laus tau zoo nyob kawg. Lawv tsis xav, lawv thiaj tsis laus, kaum hniav tsis lov, qhov muag tsis dig, hais lus nrov tse li qub, mas lawv tsis paub laus. Lawv kuj yog tau zoo roj zoo ntshav thiab lawv tsis siv hlwb, mas lawv siv dag zog, mas lawv thiaj tsis paub laus. Peb txheej nim no mas siv hlwb, nyiaj txiag tsis muaj koj yuav mus khwv nruab mab nruab sua, plaub ntug tuaj koj yuav mus hais hauv nom hauv tswv, tshoob kos tuaj koj yuav mus ua neej ua tsav. Ntau yam mas xav xav laus xwb. Kwv tij Hmoob neej tsa, nej pom kuv tshooj YouTube no sawv daws ho txhawb nqa kuv txawm zoo. Ho ib qho kuv yuav los hais txog rau ntawm uas peb ib qho kev kawm, cov tub ntxhais hluas, cov ntxhais mas kuv tsis hais, yuav hais rau cov tub. Yog ib txhia na, nej paub lawm kev txawj kev ntse kev kawm nej yeej paub na, tiam sis nej paub tsis tag li peb cov laus, nej paub raws uas cai tshiab los yog xab maim tshiab. Tiam sis xab maim tshiab mas yog li cas, dab qhuas nej tsis paub ne. Dab qhuas nej tsis paub. Nej yuav mus thov luag ib tug tub ncig, nej kuj laj mus thov tau na. Ho nej txhaum ib rooj plaub lawm, nej kuj tsis paub mus hais kom luag zoo siab na. Zoo nkaus li tus kauv los yog tus tsiaj na, luag khi tau ko taw ces nti tag tuag, nti tag ko taw hle tawv ko taw tu xwb, mas nej tsis paub daws kom xoob na. Hais li no rau cov tub. Ho muaj ib qho mas yog nej kuj ntse ntse txaus nej, tiam sis mas kuv lam muab tham tso rau hauv YouTube ua kev kawm rau nej. Luag tej laus hais tias, luag tej laus piv txoj lus hais tias, lus muaj kuab, nej txawj khaws nej khaws tau ua tshuaj na. Lus muaj nqi ces nej txawj khaws, nej khaws ua kev siv muaj na. Lo twg tsis zoo nej tso pov tseg, lo twg zoo nej khaws mus ua kev kawm rau nej. Tam sim no na, ib tug, kuv piv txwv li hais tias kuv yog ib tug tub ncig na yom, ces nej tuaj thov kuv mus ua nej ib tug tub ncig, nej yuav thov li cas? Nej ua kuv ib lo raug nej ua li cas? Cov tub, siv zog kawm na. Kev cai dab qhuas mas luag hais tias zam mê tín dị đoan, tsis tsis luag hais li. Tiam sis mas zam tso ib txhia, ua tseem coj ib txhia, tso tsis tag, kuj coj tsis tag. Zaum no nej yuav mus thov ib tug tub ncig, nej yuav mus thov li cas? Nej thov tuaj txog lawm, nej ua luag ib lo tsaug, nej yuav ua li cas kwv tij? Tam sim no nej mus thov ib tug tub ncig na, piv txwv li thaum ub kuv mus ua ib tug mej koob lawm, ces luag hais zaj tshoob ne yom, luag hais zaj sau taub hais tias kaj ntug lwm hnub tsis txawj ua neej los tseg, txawj ua neej yeej cuam tsis txog los tseg, yeej cuam txog neb ho tuaj nrog niam txiv poj yawm zaum nkaum ib hnub me ntxoo los nkaum ib hnub me tshav no ne. Peb teb chaws coj, luag teb chaws luag tsis coj, tab sis Hmoob yog puav leej tib yam. Yog nej xav tos niam tais yawm txiv tuaj tua npua noj, daws ib lub me npe txwj npe laus, thoov txoj kab luag taug, thoov lub npe luag hu, nej rov qab mus hais nej tus qub mej koob ntawd, Ces nej yuav hais li cas? Muaj ib txhia mas nws hais na, nws hais no, koj rov qab mus kheej koj qhov hauj lwm ua no na. Lossis noj ob pluag na, thawj pluag noj taw tshoob, los yog nej hu peb mus pauj ib tug me tshau xov. Hnub tom qab noj tshoob tsheej ne, nej rov qab tuaj hais peb ces nej hais tias rov qab hais koj mus kheej qhov hauj lwm ua. Tsis yog na. No, kuv mam qhia nej ib qho zuj zus na. Kev txias muaj kev txias, kev sov muaj kev sov. Kev sov mas yog kev tshoob kos noj dawb ho huv, kev txias mas yog kab mob kev tuag, mas luag hu kev txias. Kev txias mas luag hu tus tshaj, luag hu tus tshwj, tus ua nqaij mas luag hu tus tshwj, tus kav xwm. Peb tshoob kos mas peb hu ua tus tshab phaj no, yog tus tshwj na. Tus ce cawv ces peb hu tub tuav tij. Tus kav xwm ces muaj ib txhia lawv tseem hu kav xwm, tiam sis mas yog tiag ces peb hu tus thiaj caum, tus txiv thiaj caum. Mej koob ces peb hu txiv tuam mej koob lwm mej koob na. Ces nej txhob hais li na, yog qhov kev txias mas kev siab kev qis, kev txias kev dag kev qhuas mas nyob li thaum uas thaum tseem tab tom dai ncuv thaj sam ces peb hu tsev ploj tsev tuag, tsev puas tsev nraug. Ho yog tos los tso plig saib vaj saib tse, kauj vab kauj le mas peb hu tsev dab tsev qhuas, tsev plog tsev plig. Mas koj mus hu, koj mus thov luag ib tug tub ncig mas koj thiaj hais tias tom ntej los khwv, tom qab los khwv, mas koj mus kheej qhov hauj lwm ua. Qhov no mas thiaj yog kab mob kev tuag los yog kev txias. Mas nej mus thov ib tug tub ncig mas ntau ntau lus thov, mas nej txhob mus hais tias qhov thov nej tuaj kheej qhov hauj lwm ua. Nej hais ntau rau kuv na, tiam sis lub sij hawm ntawd tsis zoo qhia rau nej, mas ho kuj tsis muaj sij hawm yuav qhia rau nej, ces kuv qhia rau hauv YouTube ua kev kawm rau nej sawv daws tau paub. Ho peb kev tshoob kev kos ces noj dawb haus huv ces nws tsis ua cas. Hais txog ntawm ib tug tub ncig, nej mus thov ob tug txog peb tug los nej kuj txhob hais tias piv txwv li nej twb mus thov dhau peb plaub tug lawm nej mam tuaj txog kuv los nej kuj txhob hais tias kuv mus hais tus tod lawv tsis khoom, hais tus nrad lawv tsis kam, hais tus pem los tsis ntsib, mas kuv tuaj hais koj no na, mas txhob hais li. Cov no lawv tuaj hais ntau rau kuv lawm thiab na, kuv qhia rau nej, lawv tuaj hais ntau, tiam sis yus luag twj ywm xwb tsis ua li cas na. Lwm zaus nej cov tub hluas nej txhob hais li. Ob peb nqe lus no nej txhob hais li na. Qhov no yog kev tub ncig ces nej mus tsawg tus los xij, tsuav yog ntsib luag tuaj pab nej los pab txiaj pab ntsig luag pab tau nej na. Tsis ua li cas, qhov no yog kev tub ncig los yog kev sib pab noj dawb haus huv lub txiaj lub ntsig na. Tsis hais li cas, txog yus los yus vam luag, txog luag luag vam yus. Ho ib qho hais txog ntawm kev neeb yaig na, kev neeb kev yaig nej mus saib ib tug me yaig, nej mus lossis hu ib tug me neeb, yog hais tias lub niaj lub xyoo los yog lub hnub lub nyoog ntev ntev mas tsis tso siab ho xav kom ib tug me neeb tuaj ua me ntsis saib niam tub txiv nyuag los yog li cas no ces nej mus ob tug peb tug txiv neeb txiv yaig los kuj tsis ua cas, qhov ntawd mas nws tsis ua cas na. Ho yog muaj ib tug vib xib hnyav pw nrom siav nrag lawm, yog nej mus na, kuv qhia rau nej cov hluas na, nej nyob hauv vaj hauv tsev nej tsis tso quav tso zis na, mas nej tawm plaws lub qhov rooj nej mus hu neeb lossis nej mus saib ib tug yaig mas nej cia mus tso quav tso zis mas rov qab los tsev, tsis zoo sij hawm na. Ho nej tawm rooj plaws mus mas hais ncaj si ib yam li thov txim ntawm cov poj niam. Peb ib tug txiv ncauj txiv lus los yog ib tug xwb pwg chom co mus ua tas npluaj thab ham los yog mus ua nom ua tswv loj lawm ntag los nws kuj yeej tawm hauv poj niam lub qhov quav lub qhov zis mus ua neej, mas nws txhij ciaj ib tug neeg. Tab sis mas qhov lus no mas hais siab zog, cov poj niam kuj zam lub txim pub rau kuv. Ces yog nej mus hu neeb lossis mus saib yaig lossis nej tawm rooj plaws mus ua laj ua luam na, ces nej ntsib poj niam ces rov qab los tsev na. Qhov no tsis muaj leej na. Txawm luag yuav xav tuaj pab yus los yus mus ntsib ua li lawm ces thaj neeb ntawd los yog ua ib qho lag luam kuj tsis muaj leej, thaj neeb tuaj kuj tsis muaj yeej, mas pov tsis tau, yeej huam pov tsis tau, ua kuj yog lam ua xwb. Ho nej mus txog tom tus txiv neeb tsev, mus ntsib lawv noj mov, mus ntsib lawv tws riam tws txuas, nej kuj txhob hu na, zoo dua rov qab los xwb, ib yam li mus tsham nws xwb, rov qab los xwb. Ho nej mus hu ntsib nws tuaj ua, nws sam tsis nyog txheej tsa tsis nyog yim, nws siv zog pab nej, nws kuj lam tuaj pab xwb. Nws yeej paub lawm na, tus txiv neeb txiv yaig tsis tas hais nws yeej paub lawm, nej mus tsis zoo sij hawm nws yeej paub lawm. Ho tsis yom ceev pes tsawg mas nws yeej qhia kiag rau nej, ib tug txiv neeb mas luag yeej paub paub na, tus txiv neeb luag tsis ruam mas luag yeej paub na. Qhia rau cov tub hluas, nej nco ntsoov kuv cov lus no coj mus khaws ua tshuaj. Luag hais tias lus tseem ceeb nyob qab phaj teeb, lus ntsim siab ntsim plawv nyob qab hwj cawv no na. Thaum npau taws tuaj, haus cawv npau taws tuaj mas txhij lam cem neeg xwb os, yog cov lus tseem ceeb mas nws zais zoo na. Luag tsis qhia nej os, nej mus pe tuaj nram hav nqa cawv mus thov luag tsis qhia nej na. Tiam sis kuv muab qhia rau hauv YouTube rau tej tub tej ntxhais tej tub tej hluas nej tau ua kev kawm. Ho nej mus na, thov ib tug neeb, yog hais tias nej mus txog ntua ntawm txiv neeb lub tsev mas nws tab tom haus yeeb, tuav rawv yeeb thooj, lossis nws zaum tuaj sab pem qaum cub mas nej mus txog ntua mas nej chawj log tshiab tuaj loo nram hav xwb ntag, mas nej cia thov thaum ntawd mas zoo sij hawm tus txiv neeb tuaj ua muaj yeej huam pov tau mob nkeeg zoo na. Ces tus mob kuj thum txiab thum lam, thum mob thum ntsaj zoo kiag. Ho tus txiv neeb yeej paub hais tias zaum no koj tuaj sij hawm zoo kawg, zoo sij hawm lawm ces tus txiv neeb yeej tsis yig, tus txiv neeb sawv tsees pab koj muaj txiaj ntsig. Kev kawm mas yog li no na. Kuv piav tsis tag tiam sis sawv daws ho khaws coj mus xav thiab khaws coj mus ua kev kawm rau nej cov hluas sawv daws tau paub. Ntau ntau khwv khwv na, peb cov laus no khwv khwv tsis muaj sij hawm coj los qhia YouTube thiab los qhia tej tub tej ntxhais, qhia tej tub tej nyab, tej xeeb leej xeeb ntxwv, qhia tej hluas, qhia tej me kwv yau. Nej tsis paub na, kuv laus li no kuv twb kawm tsis tag. Yuav kom kuv paub paub kuv yeej tsis paub na, tab sis kuv paub li cas kuv qhia kom tag rau hauv YouTube no rau nej. Nej paub na, zaj tshoob kuv kuj tsis paub tab sis kuv lam ua, lam ua kuv kuj ua laus li no ua thaum muaj 22 xyoos los txog zaum no kuv kuj ua kuv li no thiab, laus li no lawm los kuv kuj tseem ua tseem muaj neeg thum kuv, ces kuv kuj tsis paub pes tsawg na. Ho kev txias mas qeej kuv tsis paub, txiv xaiv kuv tsis paub na, vim rau qhov hais tias kuv tsis paub yog li cas. Thaum hluas kuv qhia rau nej, thaum hluas mas yus xav tsis txog thiab yus tsis nyiam na. Thaum hluas mas nws thooj li zaum no, tsis thooj li zaum no ces thaum ub tes tej laus luag tsis tau muaj kev nyiam huv zoo, ces luag tsis muaj ib tug niag tuag, ces txawm hais tias hlob yau los luag ua tej nyuag vaj nyuag tsev kuj dog peb dig. Ces tus niag tuag nyob li tej tug zoo neej ntxiag kuj tsis luaj twg, tab sis mas muab tseg ntev ntev xya yim hnub, mas tej tug dub nciab, kua lwj nrog zis, mas noj tsis taus tej zaub tej mov na. Cov zaub cov mov los ua ntawm ib sab, yoov ya nruag nqeeg ntawm niag tuag los rau ntawm cov mov, hais siab zog rau kwv tij neej tsa sawv daws. Thaum ntej ub yog qhov yus kuv tsis txawj mas yog li no na, mas kuv noj tsis taus tej zaub mov koj, ho tam sim no ntag los muaj kwv tij neej tsa muaj siab muaj qis, ces kuv mus pab los kuv kuj mus pab tshav ntuj xwb, ho saum ib pluag mov los zaum no ua siab siab nyiam nyiam huv ua zoo zoo lawm los kuv twb tuaj tsis tshua tau kwv tij phooj ywg. Ces kuv txi tsis kawm qhov kev txias, tab sis lo lus luag hais tias koj pab hais kuv lo lus no hais kev txias no los tej zaum kuv hais tsis tau los kuv kuj hais tau dog dig ua li na kwv tij phooj ywg sawv daws, ces kuv tsis xyaum phab kev txias xwb. Kuv tsis xyaum phab kev txias xwb, ces txhua yam yuav kom paub tag tag, paub tsis tag thiab kuv paub li cas kuv qhia rau nej cov tub ntxhais hluas. Ho hnub no kuv zoo siab Nej sawv daws los caum caum kuv tus YouTube, muab tej qhov kuv hais dhau lawm los thov zam txim rau kuv. Qhov twg kuv piav tsis txog los tej hnub muaj sij hawm kuv mam rov qab piav qhia nej dua. Kuv Txawj Zoo Phab channel kuv ntsib nej hnub no, foom koob sawv daws noj qab nyob zoo raws lub xyoo tshiab mus na. Nyob zoo nej sawv daws na.